Kõvasti panite vastu esimesed emotsioonid pärast mängu. Ei no valus on, niimoodi lõpus 30 sekkeli lõpuni, see on nagu ei saa lasta vahet jääda, et me oleme 10-kesi, see on nagu lihtsalt nagu kurb on. See oleks väga magusend siit 3 punkti Tammekat võtta. No. Jah, pidasite korralikult vastu tegelikult, kuidas see vähemusse jäämine mõjutas, kas andis pigem natuke jõudu juurde isegi või siis oli ikkagi päris keeruline? Ei, no, mis ta on, kui üks välja läheb, siis peavad teised lihtsalt rohkem pingutama, aga selles mõttes muidugi läks olukord veel raskemaks, sest no, kuskil on alati veel üks vaba mees, et läks kindlasti raskemaks, plus nagu kaitseliinist ka veel üks mees välja. Ja nagu meil on see, et pink on nii-öelda noor kogematu, et iga mäng teeb keegi debüüdi, et see nagu ei ole raske ei ole kerge tulla siia mängima nii-öelda tähtsaid mängena. Mõni sõna oma värava kohta, et saite tegelikult päris alguses kohe oma tahtmise ja kuidas ise selle kokku võtad? Siuke nurgalöögi järgmine olukord, et oli seal pusimine, Martin proovis mulle mitu korda või proovis mitu korda lihtsalt sinna väravalla tagasi anda ja tuli läbi see üks terav sööt ja olin õiges kohas, lõin pain jala vastu. Selge pilt, suur tänu ja jõudu teile järgmiseks kohtumiseks juba Floraga.